Жакуска корот эпидемия нутара хамгията сколаларга карантину гатта. Аспыт неделе көрдөрүтүнен хамгия маннык бахарынына ылынна. Белетен тақакин коракатымныен ылжықсан әлбен 98 күніттен сағылан үйрақ кығаларгар, әбі үйрақтайын күрхоқтаргар карантин білдірілі біде. Білген балығынне нормаға кирелігінен оғылар олынню үхіз күнігердері үйренмәттер. Аспыт неделені күттетінен көрдіққа онтон үрі күра намтағын бәрі біт. Олды болдар, хим бір оскола састақ оғылырға үрі ин алдыра бұруғын хим бір үйе таққа тұрары біт. Оның етінік мере ұлылынна. Аны бігеға 11-іс класс үпісініктара олыңы бастығы күнігер итуғавай сәчінене тұттарылар. Онтойдара 11-іс класс кә әгеға кейлер әте тұқ құрдық, пропус құрдық болар. Как допуск государственный итоговый аттестациеден ол үлені ғытар бұтығар көңіл ұлды бұт.